Tervist! Käes on 30. november ja te vaatate Risto Ränk Farmi kanalit. Nagu näha, siis õues on väga rahulik ja ilus. Ja seal lendab kotkas, merikotkas. Okei, ühesõnaga. Kõigepealt lähme vaatame Vutimajja. Väike update teile. Vutid on nüüd 5. päeva oma uues majas on ja need üks puuri täis. Täna puurime ära ka sinna seintesse augud, et saaks need automaatsöötjad panna. Mis ei ole küll valmis, aga prototüüp plastikust on, nii et selle järgi ma saan teha augud. Ja kas midagi, hakkame sest pihta, on ju? No nii, esimene Vutimaja update. Ikka on üks puur võtta siin, vähemalt selle ringi peal. Ja eile õhtul, eile oli pühapäev, eile õhtul avastasin, et vutid on munenud juba 2 muna. Ehk siis 4. päev juba on 2 vuti munenud. Siis ees on ka muidugi kuket, nagu te kuulsite, et siit saab ka inkubeerida, kui on vajadus. Siin on 3 kukke ka. Aga ühesõnaga, 4. päeval juba tuli 2 muna. Ehk siis ma mõtlesin, et see ümber harjumine võtab neil vähemalt 2 nädalat, aga tuleb välja, et võibolla saame juba nädalaga niimoodi, et äkki enamus vutid munevad, mis on super luks ja see on tunduvalt kiirem, kui ma lootsin. Nii et see on väga äge. Teine asi, mis ma muutsin, on see, et õues läks ootamatult jahedamaks. Ja kuna ma panin ju siia, siin on radikas õrnad ja panin timeriga, et ta liiga palju sooja ei teeks, aga võtitavad ühtlast temperatuuri 21-22 graadi, mitte rohkem, mitte vähem, siis õues läks ootamatult jahedamaks, automaat peaks ruumis ka jahedamaks jälle, ehk siis peaks jälle timerit sättima. Aga kuna ilmastik muutub ootamatult ruttu, vahepeal läheb külmaks, vahepeal läheb soojaks, siis see timeriga ei ole jätkusuutlik see olukord. Seega tegin järgmise asja, et panin digitaalse anduri pistikule vahele, mis hoiab, mille peal on pandud täpselt 22 graadi, nii et kui ta vajub 21, hakkab ta kütma, kütab 22 ja lülitab ennast ise välja. Ehk siis maja hoiab üksta puha vastavalt siis sellele, mis temperatuur on, ise kogu aeg temperatuuri digitaalselt ja see on üliäge. See lahendab 10 muret kohe minu jaoks. See on see sama roheline plaat, väike andur, mille eest ma heidisin inkubaatorit. Nii et sellest samast tegin. Mul on mõned veel, ühesõnaga, ja nüüd maja seisab ühtlaselt kogu aeg 21-22 seal vahel. Nii et see mure on nüüd lahendatud, see on äge, väga äge, meil on digitaalne vutimaja nüüd. Tegelikult on olukord jube lihtne, et siin on siis andur ja termomeeter on siin otsas, ehk siis sellega ta mõõdab toatemperatuuri siit ja annab märku ka palju toatemperatuur on ja siis kui ta vajub 21 peale või natuke alla, põhjub 21 peale, siis ta automaatselt lülitab sisse see sama andur järgi siit ja siis annab voolu vool tuleb siit jagatakse, aga see on nagu justkui lüliti ja lülitab siis sisse selle pistiku pesa, kui on ühendatud siis õliradikas ja ongi kõik, väga lihtne eks lüliti, mis on siis mida saab täpselt seadistada 3 nuppu on siin ja siia saab panna 7 erinevat programmi ja väga, väga peen aparat ja jumala hästi hoiab meil nüüd vutimaja soojana. Siin on siis meie see leiutatud jootja, pudemi on puuritud siia üles pool väike auk lihtsalt väikene plastik nõu all ja see töötab ka ideaalselt praegu, siis on ajutused lahendused, see sama jootja ja see sama söötja, mis siin on, need töötavad ideaalselt. Söötja, nagu ma ütlesin, raiskab toitu ja raiskab täiesti hoolega nii nagu ma kartsin, aga sellest ei ole suurt midagi, sest see sama jääk, mis siin nädal aega tegib, et selle ma viskan sinna pardi aega maha ja pardi saab, et see jäägi ära ilusti. Et ei juhtu sellest suurt hullu midagi, aga järgmiste söötjatega seda probleemi ei ole. Ma ei ole jõudnud muidugi puuridele panna ikka veel neid pesulõkse siia, aga kui ma panen, aga praegu pole ka vajadust olnud, nad ei taha seda välja tulla, neil on väga mõnus siin olla. Eelmine video ütlesin, et lähen tooma siniseid vutimune. Nii läksingi, et saada siis haruldasi sinise munamune jäid endale. Ja läksingi tooma, sõitsin selleks Tartusse. Ja juhtus nii, et ma sain väga hea diili ja sain kohe 20 lindu endale. 20 noor lindu, kes hakkavad munema siniseid mune. Oravadeku talu, oravadeku farm põhimõtteliselt. Vaadake seda meist, väga äge. See meest on väged asja, tal on meeletud linde, väga palju vuti liike. Et sain põhimõtteliselt 4 erineva liigi vuti munad endale, aude munad, mis tuleb ka panna täna inkubaatorisse kindlasti. Ja siis sain kohe seladon vutid, kes munevad siniseid mune, 20 lindu, noor lindu. Nii et jumalage, mul on nii põnev. Need samad seladon vutid on, noored on siis siin allpuuris. See on see tama tuttav puur, mida
me ehitasime ühe video peal, kus olid suvel need valged utid meil. See on siin põrandal lihtsalt papp on all, et välja ei tea läbi läheks ilusti. Aga praegu on siin põranda peal väga häpid, ma ei ole jõudnud seina peale panna veel. Võt sellised noorlinnud ja need hakkavad nüüd munema kõik siniseid mune. Et selles mõttes on üli tuus. Nad on küll erinevad värvi kõik. Ise sai neid valida seal. Aga üli ägedad linnud. Mõtlen, et sinis munad on väga põnev, kui need tulema hakkavad. Ja nii suured juba, et nendelt saab varsti mune ja varsti ka inkubeerida, sest mitu vereliini on siin. Et ei ole seda, et oleks ühest pesakonnast kõik, et me saame ise inkubeerida ka. Nemad on praegu maas, aga peame panema seina peale ka. Selleks, et seladon võtid saaks seina peale, siis tuleb võtta siit see väike vahesein ära, see käib mul kähku. Selle mulle on siit ära ja siit tuleb puurid veel edasi ja siis see võti maja saab ikka üli vägevaks. Mul on nagu nii, ühesõna, mul tuli nii palju positiivset energiat, et võtid juba munel hakkasid, siis kõik nagu vägev. Võt, nii palju update'i võti maas, siis praegu ma ei pea neile panema ei süüa ega juua, sest ma tegelikult vara hommiku käisin korra läbi juba. Et palasin natuke toitu ette, et praegu on kõik olemas õhtu. Ühes on sellest joogipudelist siis 30 linnule ühes suures pudelist jagub täpselt 24 tunniks ilusti, nii et ei pea muretsema. Võt. Täna puurime augud ka seinte sisse. Aga kõigepealt lähme vist paneme munad inkubaatorisse. No nii, meie suur sõber inkubaator on jälle töös. See on hästi tore, sest arsti tuleb nunnust tibusid jälle. Ja paneme siis ühe resti, mitte muna täis, meil on 54 muna. Ja on eri sorti võtte, aga valdav enamus on ikkagi sellised mustavalgi kirjud, sellised ilusad, nagu Eestis värve, aga mustad täpid on peal, aga ise on hele võtsuk ja hele hall. Võt, hästi ilusad, nii et paneme kõik munad resti peal ära. Siin on siis 18 muna, nimi peal, Itaalia. Väga ilusad munad. Neid ei hakka üldse pesema ega midagi. Käisin seal ise koha peal, nägin, et kõik on ilus, puhas. Ma arvan, et ma lapin enam-vähem järjekorras need asjad siia. Kuigi ma pärast nii kui nii panen nad kooruma ühte kohta. Ja eristamine tuleb siis liigipõhine ikkagi pärast värvus järgi. Et siis kui nad on nii suured juba, et päris sulesti ikka on ilusti peal. Et algus on kõik sükkane. On nad kõik ühed nunnud tibud. Nii et saame igati pidi puhast verd omal juurde siit. Et enda kanadelegi uusi kukkesid. Nii, mis meil veel on siin siis? Nii, see on see mustvalged tüübid nüüd terve karbi täis. Need olid tõesti ilusad. Need on ka suuremad linnud, kui on need meie smokingud. Umbes sama suured nagu need valged siis. Ja munad on ka suuremad veidikene. Et väga ilus suur geen tegelikult. Et see sobib minule eriti hästi. Mulle meeldib, et linnud on natuke suuremad. Natuke suurem muna. Nagu see meeste rahvas ka, kes see kasvatas lind, ütles, et uti muna peaks tegelikult ikkagi müüma kaalu järgi. Et sa ei saa küsida sama muna enda, kui on muna pisike või on suur muna, et seal on ikkagi 100 muna peal on mega suur kaalu erinevus, et aga meil müüaks ikkagi praegu tüki hinnaga. Vaatan isegi poes võtimunad, mis on müügil. Karbis on täiesti pooleks, et osad on sellised täiesti pisiksed, nagu see tüüb siin, ja osad on nagu tunduvalt suuremad. Et siis tegelikult on nagu see, et siis muna võiks juba müüa kaaluga. Sest kanamunad on küll sorteeritud. Kanamunad poes on nagu, et sa ostadki teatud suuruses mune, M-suurus, S-suurus, et see nagu teada, et on ühte möötu. Saad seda, mida eest maksad. Aga võtimunadega veel ei ole seda. Oot, 3 karpid mune. Ja loodame head korvust. Seda me teame, et meie inkubaator töötab väga hästi. Sest meie enda munadest oli ikkagi 90% korusid. Need võtimunad on siin väga värsked. 2 päeva vanad ainult. Seisnud peale reisi ilusti 24 tundi teravad salvool, mis on väga soovituslik, kui munad peavad reisima. Need nad peaksid seisma alguses. 24 tundi teravad salvoole. Ja nii palju mune. Ja mega ilusaid võtte loodame siit siis. Minu veeremis vastane süsteem on alati munakarbid olnud praegu seisuga. Ei, muidugi saab, tahaks tulevikus panna
päris reste siia sisse, neid, mis on vutimunadele oma restid mõeldud, täpselt õige suurusega, et siia nende restide peale, aga ma ei ole jõudnud neid tellida, eks nad maksavad ka oma jagu. Võt, vutimunad sees ja uks ruttu kinni, vaatame, kas vett on, vett on ja nüüd paneme kalendrisse kuupäeva kirja. No nii, esimene auku valmis, ma tegin siit poolt siis märked peale. Ma arvan, et tegin ainult 5 auku, mahuks teed 6, aga ma teen 5, sest pole vaja rohkem. Puurin siit poolt märked järgi ära ja siis ma teen seest, puurin vastu natukene, et ei jääks teravaid servi. Puurin natuke vastu ja nüüd lasen siis välja need siit seest. Eile läks väga suureks tööks. Panin munatinkubaatris ära, tulin vutimajja, hakkasin puurima neid auke. Siis need vutid, kes olid seal üleval valged, need ma tõstsin siia ümber, kui ma puurisin siia puuri augud ära. Ja siis puurisin teistesse. Seintes saugud kõik ilusti ja siis mõtlesin, et ma toon kohe vutid ka ära ja siis kui ma avasin lõpus kell oli 9 juba, et läks terve päev, sest ma pidin ruttu siis meisterdama kõigile need DIY sõõtjad ja jootjad ka ja siis noh, veeres aeg ja jõudiski õhtu ilja kätte, et ma ei jõudnud filmida rohkem, aga nüüd on olukord järgmine, väga palju vutid on majas, et kõik meie vutid, emased ja ka need valitud kuked on siis siin olemas, see on nüüd see kõige kõrgem puur. Et seal on nüüd tumedad linnud, siin on üks ports valgeid, mõned kuked võibolla on sees, aga enamalt kanad ikkagi. Siin on nüüd need kanad, kes juba munele hakkasid. Loodame ka neil täna mune. Ja siis on üks puuritäis veel tumedaid. Ja siis on poolik puuritäis natukene segamineid, seal ei ole 40 lindu. Ehk siis me saime kokku 4 puuri. Täis niimoodi, mis 40-30 lindu on igas puuris. 30-30-30-30, see on 60-120 lindu, pluss ma täpselt ei tea palju seal on. Seal 30 ei ole, 20 on küll. Vaat, et siuke port linda nüüd, et vutid on vutimajas kõik. Nüüd on vaid oodata söötjaid, augud on valmis, otste peal. Ma ei tea, kas te näete, ma ei suuna õigest võibolla kaamerat, aga augud on valmis, jootjad praegu peavad jääma kahjuks need pudelid, nii kaua kui meie pakid saabud ja saame panna automaatjootjad neile, niimoodi suure mahutiga. Õlplanis, nüüd on aeg ainult oodata mune. Linud, hakake munele. Tuba on soe, tuba on valge ja vutid on lõpuks õiges kohas. Võt, selline saigi meie tänane video. Vutidest ja muidugi lumest. Natuke lund tuleb meil Saaremaal, see on kohatisega uskumatu, et Saaremaa ka lund tuleb, ega ta vist maha ei jää, sest jube soe on. Aga ilus on ikkagi, hästi rahulik ja mõnus. Et mulle väga meeldib, et loomadel on ka äge. Ja muidugi vutid hakkavad juba munele, ehk siis nagu 4 päeva tegelikult ainult läheb aega, et saada nendele uuesti see kevad ja suvi sisse seal vutimajas. Et see on nagu super luks, et see tegi mulle eile õhtu tuju nii heaks. Võt! Aga tükka väike video oligi. Teie olge tublid, seerige, likeige, jagage ja näeme juba järgmine video ainu. Tšau! Ha ha ha.
ha, ha, ha.